za jego pracę w Sokołowsku, tyle lat i oddanie i serce. No wszystkich z Was tak zostaliście uformowani właściwie, że tylko Bogu dziękować i oczywiście rodzicom. To nie znaczy, że nie mamy naszych codziennych problemów, upadków, grzechów, namiętności, tego wszystkiego, co nas gdzieś tam tłamsi. To nie znaczy, że nie mamy chorób, albo jeszcze ich nie mamy. One gdzieś tam przyjdą, bo wszelkimi sposobami Bóg będzie chciał nas zbawiać. I tak jak w modlitwie się czyta Boży duchowi всякие оплоти, tam są te słowa właśnie, gdzie odejdzie od nich denema bolezni, pieczali i smutku, i toski, i wzdychania. No Janusz nie miał, jak ufamy, żadnych jakichś spektakularnych chorób. Nie choroba go zabrała, ale miał westchnienia, że nie wszyscy rozumieją to, co on robi. Może postrzegają go jako jakiegoś nadaktywnego człowieka, jakiegoś, który tam leży, nawet jak go nie poproszą o to, to on tam jest. Bolał nad tym, że kiedy prosił o jakąś wspólnotę pojechania gdzieś, zobaczenia, czy właśnie pracy, no to każdy gdzieś, tak jak w Ewangelii powiedziane, kupiłem woły, muszę je wypróbować. Żonę pojąłem, nie mogę pojechać. Pole kupiłem, muszę pójść je zobaczyć. Te 3 przykłady to jesteśmy wszyscy my, gdzie właśnie z trudem reagujemy na takich aktywnych społecznie, socjologicznie aktywnych ludzi. To są tacy animatorzy kultury, zajęć dodatkowych. To jest naprawdę wielki dar i wielkie poświęcenie i nie jakaś taka potrzeba, że on musi zaistnieć. To by było zbyt proste i szybko by zgasło. Po pierwszych niepowodzeniach dałby sobie spokój i więcej się nie zajmował jakimiś sprawami. A u niego jednak była ta aktywność jakby taką codziennością i tak jak Iwona, małżonka mówiła, on dużo się modlił. Widzieli go na tej modlitwie, chociaż nie chciał, żeby go widzieli. Nie po to się modlił, ale było to absolutnie obecne. I tutaj czeka na Paschę. Kiedyś właśnie na Łemkowyni były takie napisy, że tutaj czekaje Paschy, Woskreśnienia Froska. Nawet bez nazwiska, bez daty śmierci, urodzenia. Tylko tu czekają Woskreśnienia, Paschy, czeka taki. No, najwłaściwszy napis nad grobem. Nawet bez dat urodzenia i śmierci, że tu czeka zmartwychwstania, podźwignięcia z prochu ziemi. Brakuje nam go. To się odzwierciedli, kiedy przyjdą święta. Kiedy przyjdzie Wielki Post, kiedy przyjdzie Pascha. Za stołem będziemy wspominać, Janusz by na pewno już zrobił jakiś wywiad, nakręciłby służbę, gdzieś by tam poszedł, coś by mobilizował. No, znajdźmy w sobie, tak jak mówiliśmy, te pokłady, na ile kto może. A jeśli nawet nie w takim wymiarze jak Janusz, to przede wszystkim teraz już naszym obowiązkiem jest wybaczyć mu i ukochać, i ucałować, i przytulić. A możemy to zrobić tylko zamknąwszy oczy. Wszystko to, co było gdzieś niewłaściwe. Gdzieś pojawiły się jakieś oścień, jakieś turbulencje słowno-zachowawcze. Mogło takie coś być. Coś nie zdążyliśmy wybaczyć, przeprosić, wyjaśnić. Gdzieś tam było. To już trzeba absolutnie zamknąć tylko i wyłącznie w pokładach wielkiej miłości i wdzięczności. Powiedziałem ojcu Bogdanowi, bo przyszło mi to od razu na drugi dzień po jego śmierci, że wszyscy powinniście wystąpić. I bardzo was o to proszę, szczególnie was, mężczyzn związanych z Radą Parafialną. Proszę w Wielkim Poście napisać do ojca Bogdana pismo, a ojciec Bogdan przekaże je do biskupa o odznaczenie Janusza podśmiertnym orderem świętej Marii Magdaleny. Jemu się to absolutnie należy. Absolutnie. I biskup Jerzy i metropolita, ktokolwiek będzie, i synod, sobór biskupów nie odmówi, a wręcz odwrotnie, i to może i nawet nie 3., a wyżej 2. stopnia, tak jak mu na pewno by tym orderem za życia był oznaczony. Odszedł na 100-lecie autokefalii Polskiej Cerkwi, w której przecież naród, element
ten składnik życiotwórczy cerkwi, jakim jest właśnie łemkowska społeczność i jej tradycja halicko-kijowska, ta najpierwsza tutaj właśnie z cyrylo-metodiańskiego ducha ona była. I zobaczcie, tak jak te nasze prawosławne krzyże, one w sobie łączą. To jest krzyż grecki, to jest krzyż łaciński, a to jest krzyż świętego Andrzeja. I u Janusza on nie był z odrazą, nie reagował na język polski, czy to w cerkwi Cyryla i Metodego we Wrocławiu, czy w Sokołowsku, na synodalną taką rosyjską jakby formułę wymawiania języka cerkiewnosłowiańskiego. Najbliższy był jemu język oczywiście wymawiany z tą halicką, kijowsko-halicką tradycją łemkowską i był otwarty na te wszystkie przestrzenie właśnie świętej, powszechnej, apostolskiej cerkwi. Niewielu takich ludzi było. Przypominam sobie Piotra Gerenta, świętej pamięci. Może nazwisko jest wam znane. Zostawił po sobie wielką książkę o historii prawosławnej diecezji wrocławsko-szczecińskiej po wojnie. I zmarł w młodym wieku, 30 paru lat, napisawszy doktorat. Był samotny, był kawalerem. Władyka Adam szykował go, że będzie biskupem, bo miał ku temu absolutnie zakonne i kapłańskie predyspozycje. Stało się inaczej. Więc i też człowiek tyle dla cerkwi zrobił, że Boże. I w kwiecie wieku, w sile rak trzustki i go zabrał. Więc nie Janusz i nie on pierwszy i nie ostatni. Tak to się odbywa. To są te Boże paradoksy dla nas niezgłębione, a odkryjemy je. Zamysł wczesnej śmierci będzie nam odkryty dopiero wtedy, kiedy sami znajdziemy się po tamtej stronie. Róbmy wszystko. Korzystajmy jak najczęściej ze świętej spowiedzi. Nie czekajmy na święta, czy Paschy, czy Rіздва Chrystowa, albo dopiero wtedy. Znajdźmy choćby jedną niedzielę w miesiącu, żeby wyjść z domu do cerkwi, tak jak tych 10 trędowatych, co szli z daleka i krzyczeli: Jezusie, Synu Nazareński, ulituj się nad nami, bo wiedzieli, że nie mogli się do Niego zbliżyć. A On im tylko krzyknął: idźcie do kapłana, pokażcie się. I oni w czasie tej drogi skądś, z jakichś swoich barłogów, bo oni w grupach mieszkali, ci trędowaci, szli do świątyni i po drodze byli oczyszczani. Jeżeli tylko podejmujemy decyzję, że jutro wstaję, idę do cerkwi, to od razu należy przylepić do tego faktu: jutro pójdę też do spowiedzi. I nie będę mówił, że nie pościłem, nie modliłem się, mówiłem brzydkie słowa. Trzeba o wiele głębiej wejść w siebie. O wiele głębiej. Znaleźć 2-3 godziny na zastanowienie, co u mnie było fatalnego. Ponieważ mam od tygodnia albo więcej złe relacje ze współmałżonkiem. Mam zachwiane relacje poturbowane z kolegami, koleżankami w pracy. Wrzucam, wybaczcie, że powiem kolokwialnie, mięsem, a nie chcę tego robić. Trzeba to wszystko pozbierać. Wszystkie namiętności, wszystkie chciwości, wszystkie skąpstwa, wszystkie niedopowiedziane sprawy i z tym przyjść do spowiedzi. Nie wstydząc się świeszczennika. Jego to absolutnie nie obchodzi. On się nawet boi słuchać tego. Ale powiedzieć to Chrystusowi przy krzyżu i Jego Ewangelii w świętych słowach i przyjąć Go w świętym pryczastii. Nie mamy innego antybiotyku, nie znajdziemy innego psychoanalityka dla naszych problemów. A zobaczcie, jakie szaleństwo nas otacza. Jakie chore społeczności, jakie chore decyzje polityków tego wszystkiego. Czas najwyższy Chrystusa obrać za jedyny błogosławiony, święty GPS, świętą nawigację, która bardzo często mi powie: słuchaj, Marek, Piotr, Grzegorz, tam jakkolwiek, Iwona, zmieniam trasę. Pojedziemy inaczej. Będzie teraz trudniej, będzie bardziej gorzko, ale ja jestem Twoim kierowcą, a Ty pasażer. Zaufaj. Ruszamy w trasę. I wtedy to dopiero człowiek jest w stanie zrozumieć, dlaczego przyszła choroba, dlaczego przyszły jakieś doświadczenia. Inaczej nie podołamy. Jeszcze raz bardzo serdecznie wszystkich obejmuję, całuję. Jeszcze raz mama i bracia, i Iwona, i Ksenia, dziękuję za waszego tatę, brata i syna. Nie chcę się więcej emocjować, bo
byliśmy mocno z nim związani i byliśmy autentycznie mu wdzięczni, bo to Sokołowsko nie jest łatwym miejscem i on, taki spiritus movens, był, no, wiele się zmieniało w takim malutkich kroczkach, ale wtedy, kiedy właśnie Janusz przyjeżdżał. I za to bez wątpienia Zbawiciel Tobie, Januszu, wynagrodzi. Do zobaczenia wszystkim. Jedźcie, spożyjcie posiłek świąteczny. My naprawdę musimy z ojcem To na 5 Jeremiaszem. minut chociaż. Ojcze, za nami będziecie jechać. Dobrze. Także tak to wygląda. Postawcie znicze i... To może wiesz, to gorąco jest. Zbieraj te. Będziesz wkładać. I to wodę porcję sobie wrócić. To trzeba zostawić. Ja wiem, co mam tam stać. Chciałam przejechać. A masz coś zapasy? Poczekaj, wstać.